Scooby-Doo. Hoy nada más ese sábado, ¿eh? ¿Ya te acordaste, Java? Estado de México, donde muchos han querido ir, ¿eh? No me vuelvas a hablar, güey. Vamos a saludar de manera súper especial a la gente que nos acompaña de Atlanta, Georgia. Y digo nos acompaña porque se está transmitiendo en vivo, ¿sí, señor? Parece Tachachito que esta noche... ¿Tachachito? Tachito, ¿ah? Tachito que, bueno, pues esta noche está transmitiendo hasta Atlanta. Dice, esta noche te venimos a apoyar y un sonido venimos a escuchar. Organización TMS, Pollo, Juancho, Marilu, Carlitos, Junior, Gasper, Aime, Stinky, Josué, Dovalí, los primos del silencio. Por eso yo no me apuro porque no tengo dinero. Con este swing que yo tengo consigo yo lo que quiero. Yo no soy médico ni abogado. Y bueno, pues amigos míos, Ingeniero, pero tengo en este momento quiero hacer un pequeño paréntesis en este evento. Y a tal vez de alguien que nos acompañe el día de hoy, háblese del público, de quien sea, ha sufrido una pérdida irreparable este año. Para aquellas personas que tú recuerdas que han partido, que han hecho un viaje eterno en donde, bueno, pues probablemente o con mucha seguridad en algún momento de nuestra vida nos vamos a encontrar. Vamos a dedicar esta melodía para todos aquellos que se han ido, para todos aquellos que nos están esperando allá donde está Chuchito. Se lo quiero dedicar de manera súper especial al señor Armando Pérez, sonido Devil Kings, que bueno, pues hoy lo recordamos. De manera súper especial a una gran amiga mía, mamá de otro gran amigo mío, la señora Rocío, quien apenas hace una semana ha partido al encuentro con el Señor. Amigos míos, vamos a recordar esta melodía y lo vamos a hacer recordando también a aquellos seres queridos que se han marchado. Se llama... Vieja amiga oscuridad, otra vez quisiera hablar. Si tú recuerdas a alguien, recuérdalo en tu corazón. Recuérdalo con los ojos cerrados. Baila esa melodía y ten en cuenta que aquella persona que se ha ido muy especial, simple y sencillamente le gustaría verte sonreír. Ánimo, corazones, muchachos. Así los recordamos. Amiga oscuridad, otra vez quisiera hablar. Scooby-Doo. Scooby-Doo. Porque he tenido nuevamente una visión que suavemente Todos invitados el jueves 29 de diciembre con Williams y Disco Móvil Caribe. la oigo hablar, la escucho. Vamos a recordar esta melodía sabrosa para los que se han ido y viven en nuestro corazón. Para la señora Rocío, para el señor Armando. En sueños camino, ¡Oh my God! en sueños camino, Scooby-Doo. ¡Sabor! entre la niebla y la ciudad, por calles frías, En el tiempo de nuestra ausencia, así falta nuestra presencia. Por eso hoy así nos presentamos con Sonidos Scooby-Doo, Organización Bandas 13, Pachucos, Vaya para el Jando, Fe del Negro, Reyes, Tejón, Charro, Pésimas, Cuñado Gil, Gorda, Meme y el Gordo, todos los vatos locos de Miscahuala. Scooby-Doo. y la veo en el silencio. Cierra tus ojos y recuerda a aquella persona. Alá, mi Dios bendito, Recuérdala en tu corazón, gracias porque esta noche está contigo. por darme Esta noche está a tu lado. oportunidad Para mi pequeña iguanita de tu niño Dubalina, de poder Organización Primos del Silencio, de reflexión. cumbianteras de la región 8, siempre con Guillén. Scooby-Doo. Échale luces del recuerdo, mijo, y un chingo de humo, porque estamos entre nubes. Estamos con nuestros muertos. En la desnuda luz miré mil personas
personas tal vez más. Chomi galletas donde quiera que estén. 313 Hawái Blanco. Scooby-Doo. Que oía sin poder. Barrio Latino. Latin Grand San Juan Tepa, esos payasos 13. Vaya para Yair, hoy, mañana y siempre Scooby-Doo. En especial para The Arma Double Kings. Puedo oír Scooby-Doo. ¿Cómo se llama la canción? sonido del silencio. Siéntelo, vívelo en tu corazón. Juan Manuel Samperio. Scooby-Doo. Para mi compadrito Cori colombiano. Ya no lo alcancé, cabrón. 20 minutos me separaron de llegar. Llegó la sensación de la noche, organización Chicas Sexy Manía. Leti, Mari, Angie, Zule, la pequeña Carlita. Iris Inalcanzable, Rubina, Yelita, Niña Lindy. Niña Linda, Niña Forever, Josie Ale. La pequeña Pipi, Aris consentida Gaby. Scooby-Doo. Entonces yo le quise hablar. Vaya para ti, Rocío. Ándale, compadre turco. Porque se queda grabado, sí señor. Para la hermosa Lucero. De parte del Cerso. Ya se va a acabar la batería, compadre. No podía despertar ni entender. Esta es la presencia de la organización consagrada, la NDO. Y me hundí. Consagrada como siempre en cada tocada. Por eso le pedimos a la Virgen de Guadalupe que nos cuide hasta el final. Para la organización Niños de la Oscuridad, Chemito, Chucky, Eddie, Willy, Mazapuerca, Zacarrillo. Vaya para el Furias y las cumbianderas de la región de la Niña Activa. Yo les grité Desde el barrio Tenebroso, siempre con guía. Scooby-Doo. allí no estaba. Vaya para mi carnalito el Monkey, Que los que profetas siempre estará en nuestro corazón de parte de la organización Pantas. de León. Y que Y que Scooby-Doo. Dios siempre, Y que Dios siempre. siempre habla. ¡Sí, señor! Silencio. Saludos para Yair Iram Cortés Flores, hasta Atlanta. Saludos para las adictas cumbiamberas, Guerreros Marín junto a Michelle Figueroa. Ándele pues, dice para mi carnalito pelón, donde quiera que estés, carnal, ya presentes tu organización Vatos Locos, Progreso Hidalgo, el Freddy Borrega, PM, el Mascota y el 40 Piti Peluches, Gomi, Uñas y todos los que faltaron esta noche.